Umączone kobiety. Od roku i ciągle nie mogę schudnąć. A mi to moja przygotowuje takie pojemniczki ze zdrową żywnością. O, widzi pan? Jeden, drugi, trzeci, żebym nie jadł byle czego. A ten pojemniczek? A ten? Ja to liczy te kalorie, liczy i nic jej się nie zgadza. To i mówię, w tej wodzie z kranu coś musi być, że tak mnie trzyma z tą wagą. To mi zaczęła mineralną kupować. Ale jak dalej nie chudłem, mikroelementów. To mi teraz wodę przez sitko nalewa. Ja to swoje wcisnąłem, że przecież przy piekarni mieszkamy, nie przy piekarni. Jak się nawdycham zapachu tych bułek, tego chleba, to mnie trzyma z tą wagą. To mi każe brać co drugi oddech. I zero oddychania po 19. A mi to w ogóle w domu na zwykłe żarcie patrzeć nie wolno. Mam szlaban na oglądanie Hell's Kitchen, Makłowicza, Masterchef. Ja to się na Gesslerowej denerwuję. Denerwuję się na Gesslerowej. Wybrzydza baba, kręci nosem, to takie, to śmakie, to owakie, to przypalone, to rozgotowane, to niedogotowane, to przesolone. A jak to wszystko kurna zeżar jeszcze podziękowa. A moja to zamek w lodówce zamontowała. Ostatnio próbowałem się włamać. Alarm się włączył. Ochrona przyjechała. Ręce wykręcili. A ten kawałek kiełbasy, co go zdążyłem ugryźć, to z ust wyjęli i powiedzieli, że dobrze, że nie połknąłem, bo by było płukanie żołądka. Moja to mi na noc nie jabłka zakłada. Nie co? Nie jabłka. Taki pac, no tylko na usta. I śpię spokojnie. Czym ta pizza? Tu brata zabili.